Аякра. Ӗмӗре сарса юратнӑ савни ҫумра пулсассӑн. Эпӗ ятлӑ Роберт. Роберт миҫере эс, Роберт? Вуннӑра. Вуннӑра-и? Кӑҫалта пурӑнан? Хырпа ҫинче. Паянхи кун кунта мӗн тума килнӗ эс? Выляма, савӑнма. Эс пӗлтӗр те пурччӗ вӗт-ха? Ага. Пӗлтӗр эс ташламарӑн-и-ха эс? Пӗлмес. Астумастна? Ну, кӑҫал сан мӗнле плансем? Хутшӑнатна конкурссене? Ага. Вара мӗскер пулать ӗнтӗ конкурса хутшӑнсан? Салам, хӗрсем! Салам. Пӗлмеске? Ну, хутшӑн вара парнесем параҫ. Ҫак уявшӑн кама тав тумаллине пӗлетнес? Кам йӗркелет? Валентин Иванович те. Тавтапуҫ те, Валентин Иванович, тавтапуҫ сире те. Валентин Иванович, тавтапуҫ сире. Давай. Салам. Ну, кӑҫта тӑран? Подарок. Я просто забыла. Эп санпа ташла мечтала, Ҫамрӑклӑх ҫунатлӑ та хитре. Пирӗн шухӑ чунсене сӑнчӑртан. Ҫак кӗвӗ илсе килнӗ чӑваш халӑх кун-ҫулӗн кӗвви, шӑпӑр кӗвви. Ҫак шӑпӑрпала туйсем вылянӑ, ҫак шӑпӑр кӗввипеле ҫӗн хӑтасем ҫӳренӗ, салтака тухса кайнӑ. Ҫӑкӑр вырнӑ, тырӑ вырнӑ, ҫӑкӑр пӗҫернӗ, сӑра вӗретнӗ. Пӗтӗм пурнӑҫ ҫулӗпе ҫак кӗвӗ яланах пулнӑ. Акӑ паян та эсир, каткассисем тата килнӗ хӑнасем, чӑваш кӗввин, чӑваш сӑмахлӑхӗн тата чӑваш халӑхӗн ӗҫӗ-хӗлӗн техӗмлӗхӗпе ырӑ курса ырана пӑхатпӑр. Йӗри-тавра пӑхатӑн та еплерех илемлӗ Каткасси ялӗ. Еплерех илемлӗ унӑн ҫыннисем, хӑнисем, чӑваш халӑхӗ. Паллах, эсир ҫакӑнта сахалӑн килтӗр пулин те, анчах та чунсенче питӗ нумай килнӗ халӑхран та хӑватлӑрах сирӗн хӑвӑр яла юратни. Кам яла ҫуралнӑ вырӑна юратать, вӑл яланах ял кунне хисеплесе, сума суса ҫакӑнта килет. Вот кинемейсем лараҫ кунта. Аслӑрах ӑрури арҫынсем, эсир ӗҫҫи витӗр утса тухнӑ. Ял сумлӑхне ҫӗкленӗ хӑй вӑхӑтӗнче. Паян та эсир пурри, ватӑсем пурри, вӑл ял сумлӑхӗ, ырӑлӑхӗ тата ял пуласлӑхӗ. Мӗншӗн тесен сирӗнпе пӗрле сирӗн мӑнукӑрсем, ачӑрсен ачисем сирӗнпе юнашар. Вӗсем паян ҫакӑнта Каткасси ял кунне килсе хӑватлӑх туйӑмне хӑйне илеҫҫӗ. Яла татах та ытларах юратма, ял ҫыннисене хисеплеме вӗренеҫҫӗ мӗн пӗчӗкрен. Акӑ пӑхӑр-ха йӗри-тавра. Ҫут ҫанталӑк мӗнле хитре. Пӗлӗтсем халӗ кӑна сурӑх ҫӑмне касса пӗлӗте ывӑтнӑ пек пӗчӗк-пӗчӗк пӗлӗтсем юхаҫҫӗ. Паллах, Каткасси ҫийӗн иртеҫҫӗ. Мирлӗ тӳпе. Сахал мар вӗт-ха ӗлӗкхи самантсемпе Каткассинчен вӑрҫӑ хирне те ҫынсем тухса кайнӑ. Юнашарах сирӗн ӗмӗрлӗхех ҫывӑрма выртнӑ ял ҫыннисем, ҫӑва, еплерех типтерлӗн тытатӑр эсир вӗсене. Еплерех илемлӗх кӗртетӗр ял ҫумӗнчи ҫӑвана, вӑл та питӗ пысӑк сӑваплӑх. Чиркӳ ҫӗкленсе ларчӗ ҫӑва ҫинче. Кӳлли, хурӑсем, ҫавалӗ юхса выртать. Акӑ кунта та юхса выртакан сирӗн тӑрӑхри ҫавал еплерех хитре. Паллах, ҫакӑнта мӗн авалтан ҫамрӑксем ял ҫумне. вӑййа пухӑннӑ. Ӗҫ вӗҫленӗ хыҫҫӑн вӑййа пухӑннӑ. Вӗсем пӗр енчен, тепӗр енчен вӑйӑ картине тӑма, ҫакламама пуҫтарӑннӑ. Миҫе ҫул каялла ҫуралнӑ-ши Каткасси? Кайрах, тен, таврапӗлӳҫӗсем, тӗпчевҫӗсем тӗпчесе кӗнеке те ҫырӗҫ-ха. Сирӗн ял ҫинчен. Паллах, ун пек ҫынсем те пулмалла. Яла тӗпчесе ун ҫинчен пулас ӑру валли хӑварма питех те паха ӗҫ тӑвакансем тупӑнӗҫ-ха. Акӑ, куратӑр-и? Вӑйӑ картине пухӑнчӗҫ. Тен, ӗмӗрсем каялла ҫакӑнта Чӑннипех те Каткассисем, Паваркассисем пухӑнма пултарнӑ. Кам пӗлет, мӗн пулса иртнӗ пирӗн аякри историре, аякри кун-ҫул самантӗнче. Эпир паян ӑна ӑнкарма кӑна пултаратпӑр. Тен, чӑннипех те вӑйӑ картине тухса юрӑ, вӑйӑ юрри юрланӑ. Вӑйӑн, вӑй тулли, вӑйӑн, вӑйӑн, вӑй тулли. Хӗрсем ҫеҫки хӗр тулли. Ялӑм, эсӗ куҫ умӗнче яланах ман чӗрем варринче. Эсӗ маншӑн хаклӑран та хакли. Юрататӑп сана ӗмӗр манми. Тӑван ялӑм мана ҫалах сӑпки. Эсӗ маншӑн хаклӑран та хакли. Тӑван ялӑм пуҫ таятӑп сана. Тӑван ялӑм юрататӑп сана. Юрататӑп ҫуркунне ҫитнине, ҫӗмӗртсем ҫеҫкене ларнине, улмуҫҫисем ырӑ шӑрш сарнине. Юрататӑп сана ун чухне. Тӑван ялӑм мана ҫавӑрсӑрхи. Эсӗ маншӑн хаклӑран та хакли. Тӑван ялӑм, пуҫ таятӑп сана. Тӑван ялӑм, юрататӑп сана. Манаймастӑп ҫак ҫурхи каҫсене, Ҫӑлтӑрсем тӳпере ҫуннине, Ҫамрӑксен вӑйӑри юррине Савнипеле юнашар утнине. Тӑван ялӑм мана ҫавӑрсӑрри. Эсӗ маншӑн хаклӑран та хакли. Тӑван ялӑм, пуҫ таятӑп сана. Тӑван ялӑм, юрататӑп сана. Тӑван ялӑм мана ҫавӑрсӑрри. Эсӗ маншӑн хаклӑран та хакли. Тӑван ялӑм, пуҫ таятӑп сана. Тӑван ялӑм, юрататӑп сана. Юрататӑп сана. Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ артисчӗ Константин Ефремов, Хурамал каччи. Тавтапуҫ. Халь вара сирӗн умӑрта Шупашкар районӗнчен Тӑрӑн Ен халӑх фольклор ушкӑнӗ. Ертӳҫи Валерий Павлович Васильев. Ҫеҫенхир урман Паваркассисем, ял кунӗ ячӗпе сире. Ну, мӗнлерех, кӑшт кӑмӑлсем уҫӑлчӗҫ-и, уяв пек туйӑнма тытӑнчӗ чунра? Вӑт халь кӑна сирӗн умӑрта Шупашкар районӗнчи Тӑрӑн Ен ялӗнчи Тӑрӑн Ен художество пултарулӑх ушкӑнӗ, халӑх фольклор ушкӑнӗ пулчӗ. Мӗнлерех вӗсем маттур? Ҫапла-и? Ну, паллах, уяв вӑл уяв пулмасть, енчен те уява уҫмасан, ҫапла вӗт Кӑшт кӗвӗпе мар, Каткасси ялӗн кӗввине итлерӗҫ та ҫил вӑштӑр-вӑштӑр вӗрет, кайӑк сасси, ача-пӑча, ват ҫынсем мӑкӑлтатса ларни вӑл кӗвӗрен те кӗвӗ ҫапла вӗт Вот ҫавӑнпа та эп халь ҫакӑнта сцена ҫине чӗнесшӗн. Вот сирӗн ял ачи вӑл, питӗ ҫав тери тӑрӑшаканскер, Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ строителӗ, ҫавӑн пекех пирӗн Ҫӗрпӳ районӗн хисеплӗ гражданинӗ, ССК Чебоксарский ял строительствин комбиначӗн ертӳҫи Валентин Иванович Иванов. Паллатӑр-и ӑна? Ҫултан ҫул ӑна эпир хисеплесе ҫакӑнта чӗнетпӗр, мӗншӗн тесен ял кунне йӑлтах йӗркелесе тӑкакне илекенни хӑй ҫине вӑл. Чиркӗвне те вӑлах туса лартрӗ ӗнтӗ, хӑтлӑхне те, ҫулне те вӑл йӗркелерӗ ялта. Вот ҫавӑн пек кашни ялта пултаруллӑ ачасем хӑйсен укҫи-тенкине, ӗҫлесе илнӗ укҫи-тенкине хӗрхенмесӗр ял илемӗшӗн хывсан пирӗн ялсем чӑннипех те питӗ илемлӗ пулаҫҫӗ. Халь чылай ялсене кӗретӗн те ун пек илемлӗх ҫук сирӗнне пекки. Сирӗн чаплӑ ял халь, хитре. Валентин Иванович, ҫавӑн пекех Паваркасси ял тӑрӑх пуҫлӑхне питӗ маттур арҫынна вӑл Каҫал тӑрӑхӗнче ҫуралса ӳснӗ. Ҫапах та ку тӑрӑха кайран суйласа илнӗ. Каллех хитре вырӑн пулнипеле Каҫалта кун пек вырӑнсем ҫук Комсомольски тӑрӑхӗнче. Вӑл ял тӑрӑх пуҫлӑхӗ сирӗн. Вот сирӗн ялта питӗ тӑрӑшса ӗҫлекен тепӗр ача пур. Вот ҫавӑн пек енсем тепӗр вун-вунпилӗк ача пулсан сирӗн ял хула пек курӑнса лармалла. Вӑл Федор Алексеевич Сергеев. Спортпа та туслӑ, эрех-сӑрапа иртӗхмест, ҫемьере питӗ юратулӑхпа пурӑнакан пӗтӗм ҫемьене тытса пыракан ашшӗ, мӑшӑрӗ. Питӗ маттур бизнесмен. Паллатӑр-и? Тӗрӗс каларӑм эп, пултаруллӑ ача. Ҫавӑн пекех кунта Ҫӗрпӳсен ентешлӗхӗн ертӳҫи Гармония предприяти ертӳҫи вӑл Сергей Дмитриевич Порфирьев. Эп 23 ҫул ентешсене ертсе пытнӑ, ҫитет терӗм, уна парас терӗм. Вот мӗнлерех маттурсем. Тата кам тухас тет пирӗн патна ял ҫыннисенчен. Ватӑраххисем, ҫамрӑкраххисем тухас кӑмӑл ҫук-и, вӑл сухаллӑскер тӑрать. Пӗртен-пӗр кӗреҫе сухаллӑ асатте тӑрать. Тухмасть-и кунта кукаҫи? Е вӑл 20 ҫулхисем те халь ӳстерес те сухал пӗлме ҫук. Мода. Ну мӗнех, чӑн малтан сӑмах парар-ха ял тӑрӑх пуҫлӑхне. Спасибо. Хаклӑ ял-йышсем, хӑнасем, чӑнах та паян питӗ Ҫанталӑкӗ те вӗри те мар, самый йӗркеллӗ ҫанталӑк ҫак праздник ирттерме. Пурне те сире ҫак ял кунӗ праздник, ял кунӗн праздникӗпе питӗ пысӑк салам ҫитересшӗн кашни ҫын ҫемьене, кашни ҫын патне. Ҫавӑнпа та ырлӑх, сывлӑх, ӑнӑҫу, юрату, ӳсӗмсем тумалла пултӑр ӗҫсенче. И самое главное, ачасенчен, мӑнуксенчен ыр курмалла пултӑр пурин те. Ҫавӑнпа та уяв ячӗпе нумай калаҫмастпӑр, артистсем килсе тӑраҫҫӗ. Уяв ячӗпе сире пурне те. Ну, паллах, ял тӑрӑх пуҫлӑхӗ парнесӗр килмен ӗнтӗ вӑл. Парнене вӑл йӑтса килеймен, вӑл плана кӗртнӗ те генплана ҫапла-и? Парнене ҫул тумалла-и, мӗн чӑкан тесен? Швед тумалла-и? Тӑватпӑр, тӑватпӑр ӑна, кайран. Ну вот, сӑмах пачӗ. А, калӑр-ха теҫ, халӑх ыйтать. Малтан ҫамрӑк ачасене нумай ҫураттармалла, пӗрремӗш задача. Халь. Тӗрӗссипе каласан, пӗлтӗр ак 17-мӗш ҫулта 22 ҫын вилнӗ, тӑхӑр ача ҫуралнӑ. Вӑл ҫак япала вӑл, халь ман наоборот сире ыйтас килет. Ҫамрӑксем ир ҫывӑрман выртӑр ытлашши. Вот. И кӑнтӑрла ҫӗрле те ҫывӑрмалла мар ытлашши. Ҫавӑнпа та демографи те пӗрӗнте. Ҫак ҫамрӑк ӑрусене ӳстерес япала пирӗн ҫине хурса пирӗн ӗҫлемелле. Школа илер. Халь эпӗ виҫӗм ҫул 65 ачаччӗ. Кӑҫал 57 ача. Пӗрремӗш класа каякан ачасем халь кӑҫал ӗнтӗ сентябрьте пиллӗк пулмалла. И то иккӗшне хулана ярасшӑн, кунта ярасшӑн мар. Ҫавӑнпа та пирӗн питӗ пысӑк задача сирӗнпе, Паваркассипе, Кукаткассипе, таканисемпе вот ҫамрӑксене ача тутармалла пирӗн. Упӑшкисене ҫывӑрттармалла мар хӗрарӑмсен, тӗрӗссипе каласан. Тӗмеки, яла чакарас пулмасть йышне, ял йышне, ачасен йышне чакармалла мар. Ҫавӑнпа та пӗрле тӑватпӑр. Ӗҫлисене те пӗрле тӑватпӑр. Ну, ачисене сирӗн тумалла. Вот парне вырне хӑвӑрнах халь ачасем парнелемелле. Илтеймерӗм, темле парне пулчӗ. Ну, юрать. Ӑна вӑл кайран пухура калӗ. Халӗ Валентин Иванович юлашкинчен парӑпӑр-ха. Юлашкин мар, кайрах. Ҫак енчен шалалла кӗрем-ха. Хаклӑ Валентин Иванович, эп ку енче иккӗмӗш раз килтӗм те. Ҫавӑнпа мӗн калас килет, Ҫӗрпӳ енче кашни ялтах ҫакӑн пек пысӑк праздник ирттермеҫҫӗ. Праздник тума вӑл питӗ пысӑк мӗнле каламалла, хӑват кирлӗ. Ҫавӑнпа та Валентин Иванович и ял-йышсем сире пурне те пысӑк уяв ячӗпе, ҫавӑн пек туслӑ пурӑнӑр, уявпа, ӗҫпе, юратупа, савӑнӑҫпа, яланах кӑмӑлпа пулӑр. Уяв ячӗпе сире пурне те. Ӑна Клава каларӗ. Нумайрах ача ҫуратӑр те. Ну, сирӗн бизнесмен питӗ пултаруллӑ. Теплый дом чикӗсен. Ӑшӑ ҫурт. Вот хӑйӗн ҫине пӑхсан та ӑшӑлӑх саланать. Ҫавӑнпа та чине пултаруллӑ ачана парам-ха сӑмах. Хисеплӗ ял-йыш, хӑнасем, сире ҫак ял праздникӗ ячӗпе саламласшӑн. Ырӑ кун-ҫул, телей, юрату сунасшӑн. Валентин Ивановича питӗ пысӑк тав. Ҫавӑн пек пире кашни ҫул ертсе пырса панӑшӑн. Тепӗр хутчен тав. Спасибо. Чӑннипех те, вот эп сирӗн патна килетӗп. Вуннӑмӗш хутчен килетӗп ҫакӑнта ял кунне. Мӗн пуҫламӑшӗнченех Валентин Иванович пуҫларӗ. Вот кӑҫал ҫак самант ӗнтӗ вунӑ ҫул пӗр теҫетке. Вӑл хушӑра мӗн чухлӗ улшӑну пулса иртнӗ. Ҫапла ҫавӑнпа та чӑннипех те сирӗнтен Валентин Ивановича тата ун йӗри-тавра тӑракан ял ҫыннисене кам пулӑшса пырать ӑна ҫакна йӗркелесе пыма тав сӑмахӗ атьӑр-ха алӑ ҫупсах калар. Вӑл паллах ӗнтӗ ӑна вышкайсӑр мухтанипе мар, ну мухтас та килет. Ҫавӑн пек пуҫаруҫӑ пулнишӗн, ҫавӑн пек укҫи-тенкине хӗрхенмесӗр ялшӑн тӑрӑшнишӗн. Эпир пурте кашни ялшӑн ҫавӑн пек тӑрӑшсан чӑннипех те хитре пулмалла пурнӑҫ. Анчах та пурте мар-ҫке ҫапла. Валентин Иванович, паллах, сире сӑмах памасӑр май та ҫук. Мӗншӗн тесен ҫултан ҫул ҫакӑн пек вунӑ ҫула ҫитрӗмӗр. Питӗ хӑтлӑ темелле Ҫӗрпӳри ярмӑркка пек халӑха кӗшӗлтетме ытлашши. Сывлӑшӗ те, ҫилӗ те, хӗвел те пурте пур. Ҫумӑрлӑ вӑхӑтсем те пулчӗҫ кунта уяв ирттернӗ чух. Ну, ҫапах та яланах ҫак илемлӗх Кашни ҫыннӑн чӗрине кӗрсе вырнаҫать те кашни ҫулах тепре килме хистет. Ҫапла вӗт? Ҫапла, ҫапла. О. Вунӑ ҫул, конечно, сисӗнмесӗр иртсе карӗ пирӗн. Как будто икӗ ҫула пуҫтарнӑ пекех. Ман пӗр сӑмах. Хисеплӗ ял-йыш, хаклӑ тӑвансем, сире пурне те Каткасси ялӗн кунӗ ячӗпе саламлатӑп, ырлӑх, сывлӑх, телей вӑрӑм кун-ҫул сунатӑп. Вот ҫапларах. Вот ӗнер кӑна-ха Игорь Валентин Ивановичпа пӗрле пултӑмӑр Ҫӗрпӳ ярмӑрккинче. Эпӗ те Ҫӗрпӳсен хисеплӗ гражданинне пулнине пӗлетӗр пуль-ха эсир. Вот ҫанта пӗр поэта тӗл пултӑмӑр эпир. Сӗтел хушшинче пӗрле апатланнӑ чух. Вӑл Александр Ильин Ҫӗрпӳ районӗнченех кӗнекесем те калӑпласа кӑларчӗ сахал мар. Ӗнерех вӗсем Валентин Ивановичпа ҫакӑнта килчӗҫ те, пӑхса ҫӳрерӗҫ те, каҫхине сӑвӑ ҫырса та пачӗ. Вот паян Валентин Иванович ҫак сӑввине илсе килсе пачӗ ӗнтӗ вӑл. Ҫавӑнпа та вуласа парас тетӗп. Кунта вӑл ҫырнӑ йӗркисем ӑҫта ӑнланмалла, ӑҫта ҫук, но ҫапах та тӑрӑшӑп. Каткасси. Манас ҫук ӑна эпӗ, яланах ҫывӑх унӑн сасси. Ҫулӗсен хутшӑнсан та хисепӗ ҫамрӑк чунӗпеле Каткасси. Ҫӗкленет вӗҫӗмех вӑйӑм-халӑм, кӗрсенех унӑн ӑш ытамне. Асӑмран тухас ҫук тӑван ялӑм, килнӗ юррӑн вӑл ҫак ҫӗр ҫине. Ҫакӑнта-ҫке анне те аттеҫӗм, ҫакӑнта тус-тӑван, кӳршӗсем, ман чунпа чӗререх вӗсем, вӗсем. Нихӑҫан манӑҫми сӑнарсем. Йӑл кулать палласа шурӑ хурӑн, ҫӑкасем ытамлаҫҫӗ мана. Хуралта сӑмах хушать, унӑн кӑмӑл пур калаҫма пӗр кана. Чуншӑн ҫывӑх варсем, ҫырмасем те ачаран-ҫке тӑванлӑ манпа. Пурнӑҫра кулянман эп пӗрре те, вӗсемпе ҫыхӑннӑшӑн шӑпа. Шӑпчӑк сас, шӑпчӑк сасӑллӑ юханшывпа та калаҫма эп хавас тӑтӑшах. Вӑл мана асилтерчӗ паян та хам ачалӑх ҫинчен хаваспах. Юнашаррӑн вырнаҫнӑ ялсемшӗн Каткасси ӗмӗр-ӗмӗр тӑван. Пулнине ырӑпа асилмешкӗн питӗ вӑхӑтлӑ, питӗ аван. Йӑл кулать сар хӗвел ун шевлийӗ, яш ҫынла урам тӑрӑх утса. Ҫӗн ҫуртсем ҫулсерен ҫӗкленеҫҫӗ, кӑмӑла пирӗнпе пирне хӑпартса. Ҫул ҫинче халь киле таврӑнатӑп, чун сисет, ман ҫӗкленет вӑй-хал, хаваспах урам тӑрӑх утатӑп, ытамларӗ анненӗн тӑван ял. Вот ҫапла. Ну, куна Валентин Ивановича паратӑп. Куна пичетлесе кӗнекене кӗртмелле ӗнтӗ. Вот каларӑм паҫӑр, Каткасси ҫинчен, тен, ҫак Александр Ильинах ҫырма пултарӗ кӗнеке тӗпчесе. Ҫапла-и? Енчен те ҫакӑн пек ырӑ йӑлана кӗнӗ ял кунӗсем иртеҫҫӗ пулсан, Каткасси ҫинчен кӗнеке ҫырмалла, унӑн кун-ҫулне, историне тӗпчесе. Сирӗн ялта ӗмӗрех питӗ пултаруллӑ, ӑста ҫынсем те сахал мар пулнӑ, паян та пур. Вӗсем ҫинчен кӗнекере пичетлесе ӳсекен ӑру валли хӑвармаллах. Ҫапла-и? Вот ку ял тӑрӑх пуҫлӑхӗ те тепӗр парне тӑвать ҫав кӗнекене пуҫарса. Ҫапла вӗт? Владимир Григорьевич Плешков. Вот сӑмахне кала-ха. Кӗнеке пирки кӗнепе питӗ мӗн, питӗ вӑйлӑ идея пулчӗ, конечно. Эпир хамӑр енчен пӗтӗм архивран, пӗтӗм документсем эпир пама хатӗр. Только ҫынни кирлӗ йӗркелесе ҫыраканнине тупӑр. Вот вара с удовольствием пулӑшатпӑр. Пиртен чару ҫук, пулӑшу кӑна пулать. Мӗнех, тавтапуҫ пысӑк парнесемшӗн. Ну, халӗ хаклӑ хӑнасене анса вырӑн йышӑнма ыйтатпӑр. Вот чи пысӑк парне ӗнтӗ Валентин Ивановичран тата ыттисенчен пӗлетӗр, чиркӳ. Кунта эсир асӑну кунӗнче кайса ҫуртасем те лартнӑ, ҫапла вӗт, ҫӑва ҫинче пурте пухӑнса асӑннӑ чухне. Ҫапла-и? Вӑт ун пек ытти ял ҫыннисен ҫуккӑ, камӑн чиркӳ ҫук. Паллах, саламлас та саламлас килет сире паян. Мӗншӗн тесен сирӗн хӑвӑрӑн та пӑхатӑп чунра йӑл кулӑ, сӑн-сӑпатра йӑл кулӑ. Эсир утӑ ҫулса типӗтсе кӗртнӗ, ҫумӑр чӑрмантарман, ҫапла-и? Ҫырлана кайса ҫырла нумай татнӑ, кунта шырарӑм пӗр ҫырла та юлман. Пӗлтӗр нумайччӗ. Пӗлтӗр йӗпетчӗ те ҫырли пиҫменччӗ. Ну, халӗ эпӗ каллех сцена ҫине Тӑрӑн ен халӑх артисчӗсене чӗнетӗп. Вӗсем питӗ хапӑл тусах сирӗн пата чунран ырӑ сӑмахпа сире саламлас тесе килчӗҫ. Сирӗн те ушкӑнсем пур, ҫапла-и? Паваркассисем. Вӗсем паян курӑнмаҫ-ха кунта. Ну, тархасшӑн, тӑрӑн енсем. ҫине вӑхӑтра, вӑхӑтра, вӑхӑтра. Тӑвансемпе чунӑм савӑнчӗ, савӑнчӗ, савӑнчӗ. Килтӗмӗр вӗт пухӑнтӑмӑр, тӑван савӑнар. Килтӗмӗр вӗт пухӑнтӑмӑр, тӑван савӑнар. Хамӑр тӑвансенчен уйрӑлнӑ чух, уйрӑлнӑ чух, уйрӑлнӑ чух, чун пӑрланчӗ, куҫӑм шывланчӗ, шывланчӗ, шывланчӗ. Каятпӑр вӗт уйрӑлатпӑр, тӑван ӑсатӑр. Каятпӑр вӗт уйрӑлатпӑр, тӑван ӑсатӑр. Парӑшӗсем улӑхра, ӗшнере куккукӗсем. Парӑшӗсем улӑхра, ӗшнере куккукӗсем. Сас параҫҫӗ шӑплӑхра, шӑнкӑр-шӑнкӑр ҫӑлкуҫсем. Сас параҫҫӗ шӑплӑхра, шӑнкӑр-шӑнкӑр ҫӑлкуҫсем. Шӑнкӑр ҫӑлкуҫ сассине савни кулли терӗм-ши? Шӑнкӑр ҫӑлкуҫ сассине савни кулли терӗм-ши? Тухрӑм сада каҫхине, ах, ытла кӗттерӗм-ши? Тухрӑм сада каҫхине, ах, ытла кӗттерӗм-ши? Шурӑ ҫӗмӗрт айӗнче шӑппӑн-шӑппӑн юрлари. Шурӑ ҫӗмӗрт айӗнче шӑппӑн-шӑппӑн юрлари. Лӑпкӑ ӑшӑ каҫсенче шӑпчӑк чӗрле кулари. Лӑпкӑ ӑшӑ каҫсенче шӑпчӑк чӗрле кулари. Ҫырмара лапара сарӑ кайӑк юхара, Ҫырмара лапара сарӑ кайӑк юхара. Эпир ваша тухсассӑн та веселый калавара, Эпир ваша тухсассӑн та веселый калавара. Ай юрлари юррине алла-аллӑн тытӑнса, Ай юрлари юррине алла-аллӑн тытӑнса, Ай ташлари ташшине хирӗҫ пӑхса йӑл кулса, Ай ташлари ташшине хирӗҫ пӑхса йӑл кулса. Ши-ши-ши вара, ҫумӑр ҫӑвать-ши вара, Эпир кунта ташланӑшӑн намӑс пулать-ши вара? Ши! Йӑкӑш-якӑш шумалла, ҫын тӗлӗнсе тӑмалла, Йӑкӑш-якӑш шумалла, ҫын тӗлӗнсе тӑмалла, Тӑпӑр-тӑпӑр тумалла, ҫӗркесленсе тӑмалла, Тӑпӑр-тӑпӑр тумалла, ҫӗркесленсе тӑмалла. Эй, тусӑм, яра пар, пушмакра мӑткӑларса, Эй, тусӑм, яра пар, пушмакра мӑткӑларса, Тиркекене тарӑхтар, пултарулӑх кӑтартса, Тиркекене тарӑхтар, пултарулӑх кӑтартса. Ши-ши-ши вара, ҫумӑр ҫӑвать-ши вара, Эпир кунта ташланӑшӑн намӑс пулать-ши вара? Ши! Атя, тусӑм, яра пар, яра пар та тара пар, Атя, тусӑм, яра пар, яра пар та тара пар, Эпир тара пара ҫук, ҫынна махха пара ҫук, Эпир тара пара ҫук, ҫынна махха пара ҫук, Эпир тара пара ҫук, ҫынна махха пара ҫук, Эпир тара пара ҫук, ҫынна махха пара ҫук. Пурте пӗрле юрлатпӑр! Уяв ячӗпе сире! Тӑван тӳмпе пӗрле чух, ҫӗткереке тулли чух, ай юрлари, ташлари те килӗштерсе пурнари, ай юрлари, ташлари те килӗштерсе пурнари, килӗштерсе пурнари, айтӑр юрлари, айтӑр ташлари, урасемпе ывӑнсассӑн ларса канари, айтӑр юрлари, айтӑр ташлари, урасемпе ывӑнсассӑн ларса канари. Акӑ ӗнтӗ пӑх ӗнтӗ, калама та ҫук ӗнтӗ, сылтӑм ура хӗрсе кайрӗ, чарӑнма та ҫук ӗнтӗ. Сылтӑм ура хӗрсе кайрӗ, чарӑнма та ҫук ӗнтӗ, чарӑнма та ҫук ӗнтӗ. Айтӑр юрлари, айтӑр ташлари, урасемпе ывӑнсассӑн ларса канари. Айтӑр юрлари, айтӑр ташлари, урасемпе пулӑшар-и, савӑнсан та хурлансан та тӑвансене манар мар-и, савӑнсан та хурлансан та тӑвансене манар мар-и, тӑвансене манар мар-и. Айтӑр юрлар-и, айтӑр ташлар-и, урасемпе ывӑнсассӑн ларса канар-и. Айтӑр юрлар-и, айтӑр ташлар-и, урасемпе ывӑнсассӑн ларса канар-и. Чӑваш юрри янратӑр, ман чуна савӑнтартӑр. Чӑваш ташши хитре ташӑ, пурте пӗрле ташлӑпӑр. Чӑваш ташши хитре ташӑ, пурте пӗрле ташлӑпӑр. Айтӑр юрлар-и, айтӑр ташлар-и, урасемпе ывӑнсассӑн ларса канар-и. Айтӑр юрлар-и, айтӑр ташлар-и, урасемпе ывӑнсассӑн ларса канар-и. Акӑ пирӗн каймалла, халь сиртен уйрӑлмалла, чӗре мӗнле ыратсан та сывӑ пул каламалла. Чӗре мӗнле ыратсан та сывӑ пул каламалла, сывӑ пул каламалла. Айтӑр юрлар-и, айтӑр ташлар-и, урасемпе ывӑнсассӑн ларса канар-и. Айтӑр юрлар-и, айтӑр ташлар-и, урасемпе ывӑнсассӑн ларса канар-и. Хисеплӗ Каткассисем, паллаштарам-ха. Вот Валерий Валерий, Валерий Павлович Васильев вӑл шкул директорӗ. Ҫавӑн пекех ертсе пырать фольклор ушкӑнне Тӑрӑн ен. Фомиряков Николай Андреевич. Вӑл питӗ алӑсти, пӗтӗм кӗвӗ инструменчӗсене тума пӗлет, чӑваш кӗвӗ инструменчӗ, чӑваш халӑхӗн. Вот ҫаксене йӑлтах хӑй тӑвать вӑл. Ҫапла-и? Ҫапла, ҫапла. Тавтапуҫ. Параппансем кирлӗ пулсассӑн килӗр, калас, кал, туса пама пултаратӑп. Тавтапуҫ, вот чӑннипех те ҫакӑн пек ӑстасем те, музыка инструменчӗсем калама пултаракан, юрлама пултаракан ӑстасем хамӑр хушӑрах ялта ҫуралнӑ, ялтах пурӑнаҫҫӗ вӗсем. Вот сирӗн те Каткассинче ун пеккисем сахал мар пуль-ха. Пур-и купӑс калама пӗлекенсем? Вот пур ҫав, вӗсене тупса ҫакӑнта илсе килмелле тебе тепӗр ҫул. Эп ҫакӑнта сцена ҫине тухнӑ майпала Пӑваркассисене чи малтанах уяв ячӗпе саламлас килет. Каткассисене Пӑваркасси сельский поселенинче пулать ведь? Поселение Пӑваркасси. Эп мӗншӗн Пӑваркасси тесе калатӑп? Мӗншӗн тесессӗн пирӗн нумаях пулмасть наци радио конкурс ирттернӗччӗ. Иксӗлми ҫӑлкуҫсем. Вара ҫавӑнта радио пулан унта. Икшер юрӑ юрламалла та ӑна йӗркелекенӗ пирӗн как раз Владимир Егоров унта. Ага, вот ҫавӑнта пирӗн тӳр килчӗ Пӑваркассисемпе тупӑшмашкӑн ҫав радиора. Вот эпир ҫавсем пулатпӑр. Эсир пире, наверное, камсемшӗн, камсемшӗн тетӗр, вот эпир паян никак шутламан ҫакӑнта сирме тӗл пуласса. Пире ҫав тери хавас сирме тӗл пулмашкӑн. Вот. Ун чухне ӗнтӗ пирӗн вуннӑ-вуннӑ пулнӑччӗ. Эп шутлатӑп, туслӑх ҫӗнтерчӗ тесе. Ну вот пӗр унта пирӗншӗн сасӑлан та 11 вуннӑ пулчӗ. Ну, эпир шутлатпӑр все равно пӗр пекех сирӗнпе тесе. Ҫавӑнпа та эсир пин ҫине тархасшӑн ан ҫиленӗр. Кунта пилӗк минут хушши вылярӑм та ман ҫине темле урӑхла пӑхнӑ та туйӑнчӗ. Тавтапуҫ сире, питӗ лайӑх ҫынсем кунта сирӗн. Уяв лайӑх йӗркеленӗ. Вот вырӑнти ертӳҫӗсене тавтапуҫ. Тепре тӗл пуличчен. Вот ҫапла тӑвӑллӑн алӑ ҫупар та вӗсене. Паллах, кунта каларӑм те, ял вӑл тытӑмӗ чӑваш халӑх юрри, кӗвви чунра пурри. Йӑли-йӗркисем, ҫавӑнтан ял ҫирӗпленсе, вӑйланса, хӑватланса пырать. Вот эп радиора ӗҫлеп, Чӑваш наци радионче эсир мана итлекелетӗр пуль тепӗр чух, аха-и? Пирӗн Чӑваш наци радио Сирӗн ҫак ял кунӗ пекех вунӑ ҫул тултарать. Ҫак ҫитес ҫул. Ҫавӑнпа та эп ялтан яла кӑларӑм ертсе пынӑ май таҫта та ялтан яла ҫитеп. Вот иртнинче пӗр ялта пулмалла пулчӗ. Вӑл ҫав совет самани вӑхӑтӗнчех пралуклӑ радио пур чухне. Ҫавна эпӗ уже 25, 26 ҫул радиора ӗҫлеп. Пӗр карчӑкпа старик илнӗ те радиоприемник. Пур чуть-ка капла пралукли чухне. Ҫавна чикен те пралуклӑ мӗн ҫине розеткӑна. Вӑл калать. Аккусем швед ҫине чикнӗ розеткӑна. Халь лараҫ, лараҫ, пал тӗтӗм тухрӗ. Кӗтеҫ, радио каламасть, шӑп. Карчӑкки калать, тӗтӗм тухрӗ, пирус туртса яраҫ те калаҫа пуҫлаҫ пуль-ха тет. Тем те пулать радиопа ҫӳренӗ чухне. А вот нумай пулмасть тӗл пултӑм пӗр юлташа. Пирӗн Кӑнар текен поселок пур, Ҫӗрпӳ районӗнче илтни. Питӗ пуян поселок. Ҫав поселокра унта нефть уҫлакан станци пур. Вӗсем ҫан обслуживать тӑваҫҫӗ, питӗ укҫа нумай илеҫҫӗ. Вот ҫантан пӗрскер пуҫлӑх мана лайӑх пӗлекен, хам пӗлӗшех ӗнтӗ, кайса килнӗ Америкӑна. Пуҫласа кайнӑ та вӑл, шалт тӗлӗннӗ Америкӑра. Вот, тет, Шупашкарта тӗл пултӑм та эп ӑна. Атя-ха, тет, ресторана илсе кай, сана каласа парап, тет, мӗнле унта Америкӑра. Ну, атя, тет, теп ӗнтӗ. Ил, тет, малтан пӗр икҫӗр грамм ҫутти, закуска, ну, илтӗм, ӗҫтертӗм, ҫитертӗм, кала пуҫларӗ. Мӗн вара унта тӗлӗнмелли те. Вот гостиницӑра пурӑнтӑмӑр, тет. Вара мӗн, кунта та гостиница пур. Унта якҫам пек тачка пысӑк журнал илсе пырса пачӗҫ, тет. Вара тет, ҫав журналне уҫан та унта кашни страницинче питӗ хитре пӗрер хӗрарӑм тет. Вара телефонӗ пур тет хӗрарӑмӑн. Кирлӗ пулсан шӑнкӑравлан та сан патна пырать, калаҫса ларать ҫӗрӗпе тет. Вара теп шӑнкӑравларӑн-и теп. Ҫок тет, вӑл херня-ха тет, а мӗн теп, журналне вӑрласа килтӗм тет. Вот радиопа ҫӳре-ҫӳре тем те илтме пулать. Халӗ Шупашкар районӗнчен тепӗр ушкӑн килнӗ саламлама сире. Вӗсем кунтанах Шӗнерпуҫ аякра мар, Марпосад ҫулӗ ҫине тухнӑ май Шупашкартан пынӑ чух. Шӗнерпуҫ фольклор ушкӑнӗ. Унӑн ертӳҫи те пирӗн радиора пӗрле ӗҫлет. Чӑваш наци радиовӗнче вӑл халь музыка аппарачӗсемпе ларать, пультпа ларать. Дмитрий Ефремов тени илтнӗ пуль, вӑл пирӗн режиссер. Юрлать те, купӑс калать, ҫак фольклора ертсе пырать. Вот вӗсене чӗнетӗп те сире саламлама. Шухӑшламан ҫул ҫине, шухӑшламан ҫул ҫине, симӗс курӑк шӑтасса. Шухӑшламан тӑвансене хисеплесе чӗнессе. Ай, тӑвансем, тӑвансем, ай, тӑвансем, тӑвансем, хисеплесе чӗнессе. Пӗр чунтан савӑнтӑм, тепре килсе савӑнтӑм. Каймастӑп вӑрманне, каймастӑп вӑрманне, юрататӑп илемне. Каймастӑп вӑрманне, юрататӑп кӑмӑлне. Ай, утари, чупари, ай, утари, чупари, урам вӗҫне ҫитиччен. Ай, юрлари, савнари, тӑван панчен кайиччен. Ай, юрлари, савнари, тӑван панчен кайиччен. Ҫӳле тусем ҫитӗ те ҫитӗ, хурана ҫитӗ. Тата Калина Ивановна Петрова пур, ан кайӑр-ха. Сире саламласшӑн. Вӑл Шӗнерпуҫ Шӗнерпуҫ ялӗнчен. Ял тӑрӑхӗнчен. Халь Каткассинче пурӑнать, питӗ ырӑ сӑмахсемпе саламласшӑн. Ҫук-и? Каткассисем саламлатӑп сире уяв ячӗпе. Ҫак ҫӗнӗ поселенинчи шкулта 10 ҫул старший поваром ӗҫленӗ. Ҫапла мар-и? Питӗ хытӑ спасибо калас килет вӗсене ҫакӑнта килнишӗн, саламланӑшӑн пире. Тавтапуҫ. Халӗ Сергей Виноградова чӗнесшӗн ҫакӑнта. Кунта ял кунӗнче питӗ нумай спорт программи ӗҫлет. Кам выляса илет, автан та парнелеҫ, чӗр автан. Тата унта Ҫтахав Сергей, хӑвах каласа пар-ха. Ку тӗп судья паянхи вӑйӑсенче. Уяв ячӗпе пурне те сирӗн патра паян вырӑсла калакансем сахал, ҫавӑнпа вырӑсла калам-ха. Всех приглашаем на участие в спортивных мероприятиях. Сегодня в программе дартс, гиревой вид спорта, бой мешками на бревне, волейбол, для девушек вращение обруча, для детей набивание футбольного мяча ногами. Всех приглашаем. Все соревнования обслуживают профессиональные судьи. Все кандидаты мастера спорта в своих видах. И заключение, забыл сказать, будет перетягивание каната. Будет судить чемпион Чувашии по перетягиванию каната Владимир Петров. Вот малтанхи пай ятарласа ӗнтӗ эпир фольклор ушкӑнӗсен юррипе тытӑнтӑмӑр. Каларӑм пачӑрах, мӗншӗн тесен ялсенче тытӑнса тӑрать чӑвашлӑх, вӑл фольклор юрри-кӗввинче. Сирӗн Каткасси ялӗ те ҫавӑн пекех ӗнтӗ. Тепӗр чухне юрӑсем юрлатрӗ эсир, кинемейсем? Ӗлӗкхи юрӑсене? Ҫӑпата сутаканни пурччӗ паҫӑр. Халь симӗс тутӑрпа ларать. Вот ҫӑпата та вӑл халь ниҫта та тупма ҫук. Ҫӑпата хуҫакан та ҫук. Ну халь эп сцена ҫине чӑваш халӑх юрӑҫи теме те юрать ӗнтӗ. Вӑл Тӑхтаман ролӗнче те вылять. Константин Ефремов Хурамал ачине чӗнет. Эп хам та Хурамал. Эпир унпа пӗр ялтан. Вӑл хӑйӗн илемлӗ сассипе сире тыткӑнлӗ савӑнтарӗ. Ну, тӑванӑмӑрсем, тепӗр хут праздник ячӗпе праздник, подожди. Халӗ пӗр ҫанта эп Цивильскиран Хурамала ҫӳреп та халӗ. Ҫана Нюрши панчен иртсе каяп та ӗнтӗ, магазина кӗтем. Магазина кӗтӗм те халь. Чарӑнтӑм та машина, чартӑм та халь пӑхап, ик арҫын ҫапӑҫаҫҫӗ халь. Эх, парраҫ пӗр-пӗрне чӳпкеҫҫӗ халь. Айккинче пӗр вунӑ ҫулти арҫын ача сиксе тӑрать. Тап хытӑрах, ҫап хытӑрах, тап хытӑрах тет халь. Хама интереслӗ пулса карӗ. Пытӑм та арҫын ачинчен ыйтап. Камсем вара кусем? Мӗн тӑваҫҫӗ арасем тет. Ҫапҫаҫҫӗ, камсем вара теп. Пӗри ман атте тет, тепри Василь пичче, кӳршӗ Василь пичче тет. Вара халь, мӗншӗн ҫапӑҫаҫҫӗ вара вӗсем сан теп. Хӑшӗ вара сан ашшӗ, аҫу хӑшӗ вара теп. Вот ҫавна выяснять тӑваҫҫӗ вӗсем тет. Ну, карӑмӑр тепӗр юрӑсем пурне те праздник ячӗпе пӗрле. Во! Во! Тепре хӑватларах. Атте лаша панӑ пулсан эп лашапа килеттӗм, атте лашапа марӗ, лашасӑрах килтӗм эп. Вӑрманта ҫын лара, эпир кунта хӑнара, ҫиччӗ ҫынни патӗнче мар хамӑр тӑван патӗнче. Вӑрманта ҫын лара, эпир кунта хӑнара, ҫиччӗ ҫынни патӗнче мар хамӑр тӑван патӗнче. Анне панӑ пулсан эп чӑкӑтпа килеттӗм. Анне памарӗ чӑкӑтсӑрах килтӗм эп. Вӑрманта ҫын лара, эпир кунта хӑнара. Ҫиччӗ ҫынни патӗнче мар хамӑр тӑван патӗнче. Вӑрманта ҫын лара, эпир кунта хӑнара. Ҫиччӗ ҫынни патӗнче мар хамӑр тӑван патӗнче. ҫынни патӗнче мар, хамӑр тӑван патӗнче. Вӑрманта ҫырлара, эпир кунта хӑнара. Пӗчӗк ҫынни патӗнче мар, хамӑр тӑван патӗнче. Йӑмӑхӑмна панӑ пулсан эп сарапа килеттӗм. Йӑмӑхӑмна памарӗ, сара-сарах килтеме. Вӑрманта ҫырлара, эпир кунта хӑнара. Ҫиччӗк ҫынни патӗнче мар, хамӑр тӑван патӗнче. Вӑрманта ҫырлара, эпир кунта хӑнара. Ҫиччӗк ҫынни патӗнче мар, хамӑр тӑван патӗнче. Таш-ташлани ташлаймасӑр таш пуҫласа пӑхам-ха, юр юрлани юрлаймасӑр юр пуҫласа пӑхам-ха. Вӑрманта ҫырлара, эпир кунта хӑнара, ҫиччӗк ҫынни патӗнче мар, хамӑр тӑван патӗнче. Вӑрманта ҫырлара, эпир кунта хӑнара, Пӗчӗк ҫынни патӗнче мар, хамӑр тӑван патӗнче. Вӑрманта ҫырлара, эпир кунта хӑнара. Пӗчӗк ҫынни патӗнче мар, хамӑр тӑван патӗнче. Тавтапуҫ! Лайӑх юрӑ янӑрса кайсассӑн чӗре кӑна мар, чӳречесем те уҫӑлса каяҫҫӗ. Юрлас та юрлас килет сире валли. Эх, чун, яш чун, вери юн, хери юн, утмӑл тӗслӗ утӑм пур та тӑхӑр тӗслӗ ташшӑм пур. Сакӑр яла куҫӑлчӗ, пуҫламан пичке курӑнчӗ. Ҫав пичкене ӗҫмесӗр те эпир кунтан каймастпӑр. Улама, шапа мар, шывра ишейместпӗр. Ватӑ мар, ҫамрӑк мар, чӑтса лараймастпӑр. Сарри саккӑр ташларӗ, хури тӑххӑр ташларӗ. Эп ни сара, ни хура, пӗрре ташлас парӑм-ха. Акӑш тытассӑм килет, тӗкне ҫӑвассӑм килет. Ялӗ пӗчӗк ачи сахал тухса тарассӑм килет. Тӑвӑр-тӑвӑр тутарать, ачи маттур пултарать. Ялти пирвай хӗрсемпе те ҫӳреме пултарать. Пӗрре терӗм, иккӗ терӗм, ташламашкӑн анчах мар, такмаксем калас терӗм. Ах, терӗш пуль, мӗн терӗш пуль, ку хӗрарӑм совеҫрен те тухса кайнӑ терӗш пуль. Хей, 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 эй, Ева! Чӑт-чӑт тӑван, чӑт тӑван, эпир тухса кайиччен, юр юрласа савниччен те тӑранмалӑх ташличчен. Купӑспа, купӑспа, эпир ташша питӗ ӑста. Юрламасан, ташламасан пире кунта намӑс та. Ай-яр-ай-яр-ай-яй-яй, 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 ай-яр-ай-яр-ай-яй-яй. Унталла пӑхсан та ҫук, кунталла пӑхсан та ҫук. Вунҫич ҫулхи ҫамрӑк ӗмӗр выртса макӑрсан та ҫук. Купӑспа, купӑспа, эпир ташша пит ӑста. Юрламасан, ташламасан пире кунта намӑс та. Эх, чун, яш чун, вери юн, хӗри юн, 60 тӗслӗ утӑм пур та тӑхӑр тӗслӗ ташшӑм пур. Хей! Купӑспа, купӑспа, эпир ташша пит ӑста. Юрламасан, ташламасан пире кунта намӑс та. Хей! Тавтапуҫ! Хисеплӗ тӑванӑмӑрсем, черетлӗ юрӑ сире валли тепӗр хутчен уяв ячӗпе чун-чӗререн саламласа юрату. Куҫусем те сан йӑл кулаҫ кӑна. Ах, юратупа выляма кирлӗ мар, юрату вӑл, юрату вӑл вӑйӑ мар, юрату вӑл хитре сарӑ чечек мар, ӑна татма, ӑна татма кирлӗ мар. Ах, юратупа выляма кирлӗ мар, юрату вӑл, юрату вӑл вӑйӑ мар, юрату вӑл хитре сарӑ чечек мар, ӑна татма, ӑна татма кирлӗ мар. Ташши, ташши, салакайӑк ташши, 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 салакайӑк ташши, салакайӑк ташши мар, тӑрӑн хӗрсен ташши, салакайӑк ташши мар, тӑрӑн хӗрсен ташши. Акӑ инке пӑрхенсе калама та ҫук ӗнтӗ, акӑ инке пӑрхенсе калама та ҫук ӗнтӗ, сылтӑм ура хӗрсе кайрӗ чарӑнма та ҫук ӗнтӗ, сылтӑм ура хӗрсе кайрӗ чарӑнма та ҫук ӗнтӗ. Тӗнчере пӗрре юрату кӑна, юрату сӑмахӗ ҫунтарать чуна. Ах, юратупа выляма кирлӗ мар, юрату вӑл, юрату вӑл вӑйӑ мар, юрату вӑл хитре сарӑ чечек мар, ӑна татма, ӑна татма кирлӗ мар. Ах, юратупа выляма кирлӗ мар, юрату вӑл, юрату вӑл вӑйӑ мар, юрату вӑл хитре сарӑ чечек мар, ӑна татма, ӑна татма кирлӗ мар. Тавтапуҫ пире хапӑл туса кӗтсе илнӗшӗн, аллисене хытӑ ҫупнӑшӑн. Тӑрӑн ен хӗрӗсем пулчӗҫ кусем, алӑ ҫупар-ха. Эп халь вара сцена ҫине хамӑр ентеше, ҫамрӑк хӗр-пикене чӗнесшӗн. Вӑл та радиора ӗҫлет. Алена Арсентьева, вӑл Тавӑшкассинчен. Ырӑ кун сунатӑп пурне те, пурне те хаклӑран та хаклӑ ял-йыш. Сире пурне те уявпа саламлатӑп, юрлар, савӑнар, ташлар. Эпир ӑш кӑмӑллӑ ялан, аллуса лармашкӑн хӑнӑхман. Утӑм хыҫҫӑн утӑм малалла, ыранхи кун пулӗ лайӑхрах, лайӑхрах. Савӑнма эп килме ҫӗр ҫине ҫулсенче ытарайми парне. Сан хӗвел тӳпе вӑрман ҫерем куҫ тулли пуянлӑх та илем. Савӑнма эп килнӗ ҫӗр ҫине ҫулсенче ытарайми парне. Сан хӗвел тӳпе вӑрман ҫерем куҫ тулли пуянлӑх та илем. Эп телейлӗ ҫавӑнпа хавас, Янта-ян каять ман кӗмӗл сас. Валеҫес килет кашни ҫынна, Ҫепӗҫ кулӑ лӑпка-лӑпкана. Савӑнма эп килнӗ ҫӗр ҫине ҫутсенче ытарайми парне. Сан хӗвел тӳпе вӑрман ҫерем куҫ тулли пуянлӑх та илем. Савӑнма эп килнӗ ҫӗр ҫине ҫутсенче ытарайми парне. Сан хӗвел тӳпе вӑрман ҫерем куҫ тулли пуянлӑх та илем. Пурнӑҫран илермен кирлине, вӗренер туйма ун ырлӑхне. Эп сире сунатӑп чунтанах, ҫирӗп сывлӑх, ӑнӑҫу анчах. килнӗ ҫӗр ҫине ҫуртсенче Ытарайми парне. Сар хӗвел тӳпе вӑрман ҫерем куҫ тулли пуянлӑх та илем. Савӑнма эп килнӗ ҫӗр ҫине ҫуртсенче Ытарайми парне. Сар хӗвел тӳпе вӑрман ҫерем куҫ тулли пуянлӑх та илем. Савӑнма эп килнӗ ҫӗр ҫине ҫуртсенче Ытарайми парне. Сар хӗвел тӳпе вӑрман ҫерем куҫ тулли пуянлӑх та илем. Савӑнма эп килнӗ ҫӗр ҫине ҫуртсенче Ытарайми парне. Сар хӗвел тӳпе вӑрман ҫерем куҫ тулли пуянлӑх та илем. Тепӗр хутчен уява сире пурне те пурне те чунтан чӗререн саламлатӑп. Малаллах сирӗнпе савӑнатпӑр, юрлатпӑр. Ирха юратмашкӑн теҫ, чир кӑна ҫак туйӑм теҫ. Ҫын мӗн-ма чӑрмав тӑвать, юратма мана чарать. Ҫамрӑк-ха эс теҫ савма, пурнӑҫ курман теҫ мана. Анчах чуна юрамасть, тете ман мӗнле калас? Юрату ҫамрӑка пӑхмасть сивӗ туйӑмсем те памасть чӗрене чунӑма кӗрсен нихӑҫан та тухмасть. Мӗншӗн-ха мӗн тума вара юратмашкӑн чараҫ мана? Тен пулман юрату вӗсен юрамасть килсен. Ирхине те каҫхине куҫ шырать савни сӑнне юратсассӑн ҫук салху чунӑмра пӗр юрату. Мӗншӗн ҫакӑн пек пулсан ҫук тесе мӗнле калам? Юрату пек чун хуҫи, юрату тӗнче патши, юрату ҫамрӑка пӑхмасть сивӗ туйӑмсем те памасть чӗрене чунӑма кӗрсен нихӑҫан та тухмасть. Мӗншӗн-ха мӗн тума вара юратмашкӑн чараҫ мана? Тен пулман юрату вӗсен юрамасть текенсен. Хаваслах каткассем! Юрату ҫамрӑка пӑхмасть сивӗ туйӑмсем те памасть чӗреме чунӑма Кӗрсен нихӑҫан та тухмасть. Мӗншӗн-ха мӗн тума вара юратмашкӑн чараҫ мана? Тен пулман юрату вӗсен юрамасть текенсен. Тавтапуҫ сире пурне те, пурне те. Алена Арсентьева пулчӗ сирӗн умӑрта Тавӑшкасси хӗрӗ. Лайӑх юрлать-и? Лайӑх юрлать. Ал ҫупнинчен паллӑ мар-ха. О, вот ҫапла. А халӗ эпӗ тепӗр юрӑҫа чӗнесшӗн. Вӑл Олеся Мон, хушамачӗ Мон тет. Кам-ши? Ну, вӑл вырӑс, вырӑсла юрлать. Халӗ эпир ӑна чӗнетпӗр сцена ҫине. Тархасшӑн. С праздником вас! Мирного неба над головой! Счастья, любви! Стая белых журавлей возвращалась домой. Я позволила себе быть немножко другой. Полюби меня такой, полюби меня такой, полюби меня такой, какая я есть. Полюби меня такой, полюби меня такой, полюби меня такой, какая я есть. Стая белых журавлей возвращалась домой. Мне казалось, что ты где-то рядом со мной. Полюби меня такой, полюби меня такой, полюби меня такой, какая я есть. Полюби меня такой, полюби меня такой, полюби меня такой, какая я есть. Я смотрела им вслед и махала рукой. А после долгой зимы песня льется рекой. В отражении над водой я пою сама с собой. Полюби меня такой, какая я есть. В отражении над водой я пою сама с собой. Полюби меня такой, какая я есть. Разве плохо, что мы не похожи с тобой? Я позволила себе быть немножко другой. Полюби меня такой, полюби меня такой, полюби меня такой, какая я есть. Полюби меня такой, полюби меня такой, полюби меня такой, какая я есть. Полюби меня такой, полюби меня такой, полюби меня такой, какая я есть. Полюби меня такой, полюби меня такой, полюби меня такой, какая я есть. Полюби меня такой, какая я есть. Полюби меня такой, какая я есть. Какая ночка темная, какие звезды яркие, какая неуемная моя любовь к тебе. Ты думаешь, никчемная и, может быть, не жаркая, колено преклоненная, я девочка в себе. Я теряю голову от любви с молоду. Я в такой любви к тебе боюсь даже дышать. Увидеть я тебя хочу, да по любому поводу. Чуть-чуточку и рядышком с тобою постоять. А звезд на небе не сочесть. Такая синяя ноченька, такая Такая вот, как я ждала. Я верила, придет. А ты не знаешь, что нечисть. Девчонка не подмочена, Тобою озабочена. Тебя, девчонка, ждет. Я теряю голову от любви с молоду. Я в такой любви к тебе боюсь даже дышать. Увидеть я тебя хочу, да по любому поводу. Чуть-чуточку и рядышком с тобою постоять. Я теряю голову от любви с молоду. Я в такой любви к тебе боюсь даже дышать. Увидеть я тебя хочу, да по любому поводу. Чуть-чуточку и рядышком с тобою постоять. С праздником, мои хорошие! Мирного неба на голову, любви и счастья. Любите друг друга, берегите друг друга. Олеся Мон пулчӗ сирӗн умӑрта тепӗр хутчен тӑвӑллӑн алӑ ҫупатпӑр. Пирӗн уяв малалла вара. Сире савӑнтарма Сергей Петров васкать. Кӗтсе илӗр. Салам пултӑр пурне те. Хисеплӗ ял-йыш, хаклӑ куракансем, сире пурне те ҫак пысӑк уяв ячӗпе чун-чӗререн саламлас килет. Атте-анне, килӗ вӑл, хӗвел, чун ӑшши. Юрӑ парне пултӑр. Аттепеле анне килӗнче. Эсир пӗлекен юрӑ. Ну, аллисене эсӗр ҫупма пултаратӑр, ташлама та пултаратӑр, туссем. Эх, Аня! Дай да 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 дай. Дай да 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 дай. Улма йывӑҫ тавра ҫаврӑнса, хӗрлӗ хӗвел тухать ярӑнса, каллех тӳпенелле ҫул тытать. Атте-анне ҫуртне ҫутатать. Аттепеле анне килӗнче чун хураланать кӗрсе кӗнӗ чух, чун хураланать нимле чарма ҫук. Темшӗн ӗнтӗ ҫапла кашнинче, вот ҫапла. Та-та-та-та-та-та. Маттурсем. Пӗлейместӗп халь те мӗншӗнне, нумайччен пӑхатӑп кил енне, эп каллех каятӑп аякка. Хӗвел мар та пурпӗрех паха, хӗвел мар та килет ҫаврӑнса, хӗпӗртӳллӗн утӑп ярӑнса, ҫепӗҫҫӗн ачашлӑп аннене. Пуҫ тайса алӑ парап аттене. Иккӗшӗ те пӗчӗк ача пек, савӑнӗ килнӗ ячӗпе, вӑйлӑран ҫуталӗҫ именсе, именсе те шӑппӑн тӗлӗнсе. Аттепеле анне килӗнче чун хураланать кӗрсе кӗнӗ чух, чун хураланать нимле чарма ҫук. Темшӗн ӗнтӗ ҫапла кашнинче. Улма йывӑҫ тавра ҫаврӑнса, хӗрлӗ хӗвел тухать ярӑнса, каллех тӳпенелле ҫул тытать. Атте-анне ҫуртне ҫутатать. Аттепеле анне Чун хураланать тухса кайнӑ чух, Чун хураланать нимле чарма ҫук. Темшӗн ӗнтӗ ҫапла кашнинче, тӑвансем, Аттепеле анне килӗнче. Чун хураланать тухса кайнӑ чух, Чун хураланать нимле чарма ҫук. Темшӗн ӗнтӗ ҫапла кашнинче. Вот ҫапла, туссем, уяв ячӗпе сире! Дай да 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 дай. Дай да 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 да. Дай да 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 дай. Тавах сире. Ну, хӑмӑр куҫлисем, чи ясарисем, кунта эсир? Ӑшӑ ҫуркунне тӗл пултӑм сана, Хавас кулупа тыткӑнларӑн самантра. Хӑмӑр куҫусем пӑхрӗҫ именсе, Ах, мӗн-ма пытанчӗҫ ҫут ҫӑлтӑр пек ҫиҫсе. Хӑмӑр куҫусем пӑхрӗҫ именсе, Ах, мӗн-ма пытанчӗҫ ҫут ҫӑлтӑр пек ҫиҫсе. Уйӑх тухиччен садра пӗр-пӗччен, Ҫавӑнпа тен тӑкӑнать куҫран мерчен. Хӑмӑр куҫусем ҫунчӗҫ аякра, Канӑҫа ҫухатрӑм сана эп шыраса. Хӑмӑр куҫусем ҫунчӗҫ аякра, Канӑҫа ҫухатрӑм сана эп шыраса. Ылтӑн шевлипе вылять кӗркунне, Пултӑм телейпе тинӗс сивӗ каҫхине. Хӑмӑр куҫусем ҫунчӗҫ ялкӑшса, Тӳпене ҫӗклентӗм санпа эп алпарса. Хӑмӑр куҫусем ҫунчӗҫ ялкӑшса, Тӳпене ҫӗклентӗм санпа эп алпарса. Хӑмӑр куҫусем ҫунчӗҫ ялкӑшса, Тӳпене ҫӗклентӗм санпа эп алпарса. Тӳпене ҫӗклентӗм санпа эп алпарса. Тӳпене ҫӗклентӗм санпа эп алпарса. Хӑмӑр куҫусем ҫунчӗҫ ялкӑшса, Тӳпене ҫӗклентӗм санпа эп алпарса. Сергей Петров пулчӗ сирӗн умӑрта. Тавтапуҫ. Пирӗн уяв концерчӗ вара малаллах тӑсӑлать, кӗтсе илер. Сире савӑнтарма хӗр пӗрчисем васкаҫҫӗ, тӑвӑлӑн алӑ ҫупса кӗтетпӗр. Паваркасси хӗрӗсем илемлӗ ташӑпа. ҫупса хавхалантарар-ха хӗрсене. Уявпа сире саламлама Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ артисчӗ Константин Ефремов васкать. Счастье вдруг в тишине постучалось в двери. Неужели ты ко мне верю и не верю? Падал снег, был рассвет, осень моросила. Столько лет, где тебя носила. Танцуют все. Вдруг, как в сказке, скрипнула дверь. Все мне стало ясно теперь. Столько лет я спорил с судьбой ради этой встречи с тобой. Мерз я где-то за моря, знаю, это было не зря. Все на свете было не зря, не напрасно было. И пришло, и сбылось, и не жди ответа. Без тебя как жилось мне до встречи этой. Тот, кто ждет, все снесет, как бы жизнь не била, лишь бы все, это все не напрасно было. Вдруг, как в сказке, скрипнула дверь. Все мне стало ясно теперь. Столько лет я спорил с судьбой ради этой встречи с тобой. Мерз я где-то за моря, знаю, это было не зря. Все на свете было не зря, не напрасно было. Вдруг, как в сказке, скрипнула дверь, все мне стало ясно теперь. Столько лет я спорил с судьбой ради этой встречи с тобой. Мерз я где-то за моря, знаю, это было не зря. Все на свете было не зря, не напрасно было. Эй, готовься, давай! Молодцы, Ярма, давай, будем ждать, что ты? Давай, давай, вот, девочек пригласи. Вперед, да-да-да, давай! Молодцы! Ура! Вдруг, как в сказке, скрипнула дверь, все мне стало ясно теперь. Столько лет я спорил с судьбой ради этой встречи с тобой. Мерз я где-то за моря, знаю, это было не зря. Все на свете было не зря, не напрасно было. Молодцы! Вӑйлӑ ташла! Вӑйлӑ отчета ларса ташланӑ, тӑрса ташламаса. Тугурак кунта ташлама, вот айккинче мӗн пырӗ. Шлепке Леон молодец, вӑйлӑ ташла. Ай, Горбаринова! Танцуют все! Во! Давай, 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 танцуют все, праздник! Что сидим? Поехали! Во! Молодцы, выходим, танцуем! Нынче твой день рождения, на тебя я гляжу, и тебе с восхищением пару слов я скажу. Будь себя, моя женщина, не тревожит печаль. Я сегодня не торжественно поднимаю бокал за глаза твои карие, за ресницы шикарные, за осиную талию и улыбку усталую, за твои руки нежные безбрежные. За тебя, моя женщина, поднимаю бокал, часто думаю по ночам. Если бы был я богат, все бы бросил к твоим ногам за один только взгляд. Все рубины и жемчуга, и презренный металл. Все тебе, моя женщина, я клянусь бы отдал за глаза твои карие, за ресницы шикарные, за осиную талию и улыбку усталую, за твои руки нежные и за ласки безбрежные. За тебя, моя женщина, поднимаю бокал. Оп! Во! Давай, давай, давай! Праздником! Во! Если вдруг я судьбу мою оборву полпути, я твою фотографию сохраню на груди. Если б даже пришлось в бою мне собой рисковать, знаю я, за что жизнь свою мне не жалко отдать за глаза твои карие, за ресницы шикарные, за осиную талию и улыбку усталую, за твои руки нежные и за ласки безбрежные, за тебя, моя женщина, поднимаю бокал, за глаза твои карие, за ресницы шикарные, за осиную талию и улыбку усталую, за твои руки нежные и за ласки безбредные, за тебя, моя женщина, поднимаю бокал. Оп! Во! Веселей, бурде-брле! О! Лёг! Молодцы, с праздником вечера. Было, шандалсам. Шандал лайық, бардағара да? Ашла бушлары бар, пыртак пірек черке мала, конечно. Шанда бара лайықрақ қай да. Ағай, шаплайы? Магазин жүк что ли, учмать что ли ба? Амылы бар, магазин учмать, интересно. Ма учмать магазин? Ма учмал магазин ба? Пәлне болса хам магазин ізі келетін ба? Қар магазин ішет кезі. Ну ничего, магазин рахмал сыбыр, да? Ну, Кара Мармалова. Спасибо, Доловой. Константин Ефремов. Концерт э, Малаллах пырать. Али Симон Кацилер. Илемле Юра Саламбе. Встаем, танцуем! С праздником вас! Позабудь об этом дне, спор не нужен никому. Не читай нотации мне, мама, это не к чему. Снова к друзьям я своим убегаю, что меня тянет туда, я не знаю. Без музыки мне оставаться надолго нельзя. Музыка нас связала, тайною нашей стала. Всем уговором твержу я в ответ. Нас не разлучат, нет. Музыка Музыка нас связала, тайною нашей стала. Всем уговорам твержу я в ответ. Нас не разлучат, нет. Встаем, встаем, танцуем! Хоп, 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 хоп! Я забыла все, чему нас учили столько лет. Неужели я сама не найду на то ответ? Снова к друзьям я своим убегаю, что меня тянет сюда, я не знаю. Без музыки нам оставаться надолго нельзя. Музыка нас связала, тайною нашей стала. Всем уговорам твержу я в ответ. Нас не разлучат, нет. Музыка нас связала, тайною нашей стала. Всем уговорам твержу я в ответ. Нас не разлучат, нет. Барыкевич, как-то я вас не слышу! Хоп, хоп! Музыка нас связала, тайною нашей стала. Всем уговорам твержу я в ответ. Нас не разлучат, нет. Музыка нас связала, тайною нашей стала. Всем уговорам твержу я в ответ. Нас не разлучат! Нет! С праздником вас! Ял уявне йӗркелекен, ял пурнӑҫне малалла ертсе пыракан, пӗтӗм республикӑшӑн ырӑ тӗслӗх парса тӑракан Валентин Иванович сӑваплӑ этемӗм, сӑваплӑ ҫыннӑм. Паянхи кун пирки каласа парса тӑрасшӑн, мӗнле кӑмӑлли, пӗтӗмпех пурнӑҫларӗ мӗскер шухӑшлани. Хумхану пысӑк пулчӗ ӗнтӗ малтанах. Хумханасси вӑл яланах пӗрремӗш вырӑнта. Мӗнле пулать, ҫумӑрӗ чӑрмантармасть-и, халӑхӗ пулать-и, артисчӗсем ерҫеҫҫӗ. Халь вӗҫленсе пырать те ӗнтӗ ял кунӗ. Йӗркелех пулчӗ пек туйӑнать. Ӑна халӑх ӗнтӗ хаклатӑр. А так хам эп лично довольны ку ял кунӗпе. Кӑҫал ӗнтӗ эпир вуннӑмӗш ҫул ирттертӗмӗр. Малалла тур пӗлет, мӗнле пулать. Может, пӑртак и пӗрер ҫул и повременить бы. Ну, настроенинчен килет, мӗнле пулать малашне. Халӑх мӗн калать, халӑх кӑмӑлӗ. Халӑх калар иккен тӑватпӑр тесе тӑватпӑр. Ведь кунта ял кунне палӑртма не сколько укҫа вопросӗ, халӑхӑн настроени, кӑмӑлӗ. Если вӗсем желание изъявить тӑваҫҫӗ иккен, ну, хочется, конечно. Яланах, кашни ҫулах традицие кӗнӗ япала. Вунӑ ҫул это пӗрремӗш юбилей, иккӗмӗш те, виҫҫӗмӗш те, вуннӑмӗш те юбилейсем пулччӑр. Пирӗн внуксем те ҫам пек пулмалла пултӑр, ялне пӗтерес марччӗ. Ӗҫ ял кун тӑватпӑр тек, значит ял пӗтмест. Ҫавӑнпа. Ял пӗтмесӗр ял уявӗ пӗтмест. Ну да, но ял уявне пӗтерме пултаратпӑр-ха эпир ӑна, тумасассӑн вӑл пӗтет. А так ял пурӑнать, желание пулать, ял кунне тӑватпӑр. Кунта ял кунӗ ӗнтӗ вӑл не сколько важно юрӑ-ташӑ. Халь хулара Шупашкарта тем тӗрлӗ драмтеатрсем те пур. Хоть ӑҫта кайса итлеме пулать вӑл юрӑсене. Кунта ӗнтӗ халӑхпа, тантӑшсемпе, тус-тӑвансемпе курса калаҫни. А кӑҫта тӗл пулатпӑр эпир только ял кунӗнче. Ҫавӑнпа ял кунӗ пурнӑҫра вӑл мӗнле каламалла, важный элемент. Кирлӗ. Ӑна пурте ӑнлантӑмӑр теперь эпир. Ял кунӗ кирлӗ. Вырса каласан мӗнле пулать, как воздух нужен. Да. Ҫавӑн пек. Сире Турӑ патӑр ӗнтӗ, чӑтӑм патӑр. Тата пуҫ. Тата пуҫ. Валентин! Молодцы, крошки мои! А теперь вспоминаем Наташу Королева «Желтые тюльпаны». Хоп, хоп, хоп! Высохли фонтаны, лето кончилось нежданно. Желтые тюльпаны ты мне даришь, как ни странно. Знаешь ты сам, как жесток этот прозрачный намек. Желтые тюльпаны, оу-оу, желтые тюльпаны, желтые тюльпаны, вестники разлуки, цвета запоздалый, утренней звезды, утренней звезды, желтые тюльпаны. Помню твои руки, помню твои губы, строгие цветы, оу, строгие цветы, оу, строгие цветы. Давайте, девчонки, зажигаем! Ты уедешь скоро, опустеет шумный город после нашей ссоры. Может, прав ты, я не спорю в том, что разбились мечты. Не виноваты цветы, желтые тюльпаны, ау-ау, желтые тюльпаны, желтые тюльпаны, вестники разлуки, цвета запоздалой, утренней звезды, утренней звезды, желтые тюльпаны. Помню твои руки, помню твои губы. Кто помнит, поем? Желтые цветы, оу-оу, желтые цветы, оу-оу, желтые цветы. Тара-та-там, тара-там, тара-там. Молодцы, девочки, молодцы, мальчики, с праздником вам. Золотая такая хорошая деревня, такой дружелюбный народ. Ой, господи, что сказать вам еще? Умнички! Хотите, я вам еще раз спою? Заказывайте! Олеся Мон! Тӑвӑлӑн, тӑвӑлӑн алӑ ҫупатпӑр туссем. Спасибо! Сирӗн ума. умӑрта Сергей Петров. Кӗтсе илер. Тӑванӑмӑрсем, ку юрра эсир пурте пӗлетӗр. Сӑмахӗсем Виталий Шемикеевӑн, кӗвви Юрий Жуковӑн. Пӗрле юрлатпӑр! Айтӑр-ха! Тавах аттем, тавах аннем! Иртеҫ кунсем, иртеҫ ҫулсем, сӑн пит ҫинче кун-ҫул утти. Тавах аттем, тавах аннем, эсир тӑван кӗтес ҫути. Тавах аттем, тавах аннем, эсир тӑван кӗтес ҫути. Пӗрле сире савса асра тытсан киле килме тупатпӑр ҫул. Чунра хӗвел сире курса, сиртен хакли никам та ҫук. Чунра хӗвел сире курса, сиртен хакли никам та ҫук. Чӑнах та никам та ҫук. Сӗтел тавра пӗрле ларсан сӑмах юхать чун савӑнать. Ачи-пачи хисеп туса атте-аннен куҫҫуль тулать. Ачи-пачи хисеп туса атте-аннен куҫҫуль тулать. Уяв ячӗпе сире! Та-да-та-да-та, тай-да-да-да-да. Ӗҫчен сӑпай пулма ялан пире вӗрентнӗ ҫак килте. Мана ҫуках сире нихҫан тӑван атте, тӑван анне. Мана ҫуках сире нихҫан тӑван атте, тӑван анне. Сывлӑх пултӑр сирӗн, тӑван атте, тӑван анне. Тавтапуҫ. Тӑванӑмӑрсем, чун савӑнать. Чӑннипех те савӑнсах карӑм. Мӗншӗн тесессӗн ҫакӑнта килсенех мӗнле ӑшӑ туйса илтӗмӗр эпир, артистсем. Сирӗн патран ӑшӑ килет. А пирӗн панчен ӑшӑ килет-и сирӗн пата? Ҫапла. Вот Шупашкартан тухнӑ май пуҫа пӗр сӑвӑ кӗчӗ. Эсир мӗн ятлӑ-ха? Марина. Марина, аллине парсамӑр. Марина, сирӗнченех сӑвӑ ҫыртӑм мала эпӗ. Марина инке. Килӗшмесен инке каҫарӑр. Сана савни эп нашел. Сан патне эпӗ пошел. Свистнул. Эс тухрӑн вара, мана каларӑн, Сергей, не все, киле пора. Манӑн чӗремре горе, пуҫӑмра шухӑш море. Кому мне кайма халӗ, мана бросила пулӗ? И пошел я вӑрмана, макӑрма и кулянма. Мана Маня полюбила, ни пирус я не курил. Думал эпӗ сан ҫинчен, хулара пулни ҫинчен. Как же сансӑрах ман жить, вӑрманта пӗччен тужить. Уявя тебе. Ирсерен кулса тухать хӗвел, Кӑмӑлтан сунать пире телей. Ырӑ-ҫке ун ҫутине курма, Ун сипетлӗ ӑшшине туйма. Эх, эс юрату, тунсӑх ырату, Ялкӑш ӗмӗрех пирӗн чӗрере. Эх, эс юрату, тунсӑх ырату, Ялкӑш ҫуркунне пирӗн чӗрере. Савниҫӗм кӗҫӗр урама, Парнелем сана ҫӗн юрама. Ҫӗклентертӗр юррӑм чӗрӳне, Ӑшунта эшертер ҫуркунне. Эх, эс юрату, тунсӑх ырату, Ялкӑш ӗмӗрех пирӗн чӗрере. Эх, эс юрату, тунсӑх ырату, Ялкӑш ҫуркунне пирӗн чӗрере. Ҫак аслӑ хӑтлӑ пурнӑҫра Ҫук-пахи чӑнах та мӑшӑртан. Ыр-ҫке мӗнле пурте килте, Савӑнса лартнийӗ тӗпелте. Эх, эс юрату, тунсӑх ырату, Ялкӑш ӗмӗрех пирӗн чӗрере. Эх, эс юрату, тунсӑх ырату, Ялкӑш ҫуркунне пирӗн чӗрере. Эх, эс юрату, тунсӑх ырату, Ялкӑш ӗмӗрех пирӗн чӗрере. Эх, эс юрату, тунсӑх ырату, Ялкӑш ҫуркунне пирӗн чӗрере. Сана кӑмӑлтан, юратса чунтан Калатӑп I love you, я тебя люблю. Сана кӑмӑлтан, юратса чунтан Калатӑп I love you, я тебя люблю. Спасибо! Тавтапуҫ сире. Ну, хаклӑ куракансем, чӑннипех те ҫак ҫутӑ та илемлӗ сцена ҫине чӑннипех те туйӑмлӑ, хаваслӑ юрисемпе савӑнтараскать. Кӗтсе илер сцена ҫинче чӑваш пики Алена Арсентьева! Сергей Петров пулчӗ. Айтӑр-ха пурте-пурте алӑ ҫупса хавхалантаратпӑр ӑна. Туссем, тепӗр хутчен уявпа сире пурне те! Ҫутӑ уйӑх кӗмелне савать. Каччӑ хӗр патне пуҫтарӑнать. Кӗреке тулли хӑна пулать. Икӗ ҫамрӑк телейне тупать. Сарӑ Хисеплӗ каткассем, кашни килтех юрату, ӑнлану, тату хуҫалантӑр. Пӗр-пӗрне хисеплесе, пӗр-пӗрне юратса пурӑнмалла пултӑрччӗ. Тепӗр хутченех уявпа сире, ентешсем! Уявпа уяв пек паллӑ тӑватпӑр, юрлатпӑр, ташлатпӑр. Сарӑ уйӑх ылтӑн ҫӗре лайӑх пурнӑҫ пултӑр ӗмӗр сарӑ уйӑх ылтӑн ҫӗре лайӑх пурнӑҫ пултӑр Мӗнех, паянхи уяв сӗм каҫченех тӑсӑлтӑрччӗ. Ҫӑлтӑрсем ҫутатичченех черетлӗ юрӑ ҫӑлтӑрсем сире валли. Тӳперен ӳкеҫҫӗ ҫӑлтӑрсем, чарӑнми савни аллу ҫине. Ҫӑлтӑрсем чарӑнми сан ҫине. Куҫунта выляҫҫӗ хӗлхемсем, парнеле мана пӗр ҫӑлтӑрне, парнеле эс мана чӗрӳне. Эсенде ҫут ӗмӗтсен хуҫи, эс пуртан пылак кашни самант. Чӗрӳнте ман туйӑмсен уҫҫи, ӑнсӑртран чуна эс ан аман. Эсенде ҫут ӗмӗтсен хуҫи, эс пуртан пылак кашни самант. Чӗрӳнте ман туйӑмсен уҫҫи, ӑнсӑртран чуна эс ан аман. Парнелерӗн ҫӑлтӑр юратса, вырнаҫтартӑм хамӑн чӗрене. Ҫӑлтӑра вырнаҫтартӑм чӗрене. Ӗненетӗп пурнӑҫӑн асса, вӑл ҫутатӗ шанӑҫ уҫлӑхне. Ӗненет вӑл уҫать уҫлӑха. Эсенге ҫут ӗмӗтсен хуҫи, эс пуртан пылак кашни самант. Чӗрӳнте ман туйӑмсен уҫҫи, ӑнсӑртран чуна эс ан аман. Эсенге ҫут ӗмӗтсен хуҫи, эс пуртан пылак кашни самант. курӑнать кунта. Тавтапуҫ сире пурне те, пурне те. Мӗнех, малалла. Хӗрсене ҫакӑнта йыхравлас килет манӑн. Ҫав тери илемлӗ ташӑпа паҫӑрсем савӑнтарчӗҫ. Кӗтсе илӗр, Паваркасси хӗрӗсем. 어디야 집이야 딴 나와봐 너네 집 앞에 너에게 고픈 말이 있어 이걸 어떻게 말을 꺼내야지 모르겠지만 이상한 말 하나 부담 없이 들어줘 지금 나는 내 제일 아름다운 건 너의 lady oh. 널 향한 내 맘이 돌리면 아마 흔들렸네 널 좋아해 내 맘을 믿어줘 널 좋아해 내 맘을 받아줘 넌 어때 멋지게 going 프로포즈가 한 ceremony 정해보자 호칭 honey 말고 자기 아님 darling 나 간지럽네 상상해봐도 긴장돼 필요해 나눠봐도 넘치는 삶만 해도 네 앞에선 작아지네 oh 내 맘 알까나 첫눈에 미끄러지듯이 falling in love 내 맘은 움진 범인인 건 너의 미모 질투의 여신도 내 심장의 떨림은 진도 치명적인 매력이 내 killing 섹시해 날 자극하는 hot chillin 오해하지마 나는 진짜 진심으로 채워줄게 너의 인생 지금 나는 내 제일 아름다운 건 너의 lady oh, baby 널 향한 내 맘이 돌리면 아마 흔들렸네 널 좋아해 내 맘을 믿어줘 널 좋아해 내 맘을 받아줘 넌 어때 혹시라도 내가 불편하면 let me know 한 걸음 뒤로 가 변치 않는 사이로 기다릴 수 있어 너도 날 좋아할 것 같아 말해줘 지금 당장 만나 나 진심으로 내게 할 말이 있어 널 좋아해 내 맘을 믿어줘 널 좋아해 내 맘을 받아줘 넌 나 어때 내가 좋아해 yeah. 널 좋아해 Паваркасси чиперукӗсем пулчӗҫ сирӗн умӑрта. Алӑ ҫупатпӑр, ҫапла-ҫапла хавхалантаратпӑр. Ташши, ташши, саллагай, ташши, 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 саллагай, ташши, саллагай, ташши, мар, хама, ташши, саллагай, ташши, мар, хама, хама, ташши. сур типӗ хамӑр. Такламасӑр ӳкес мар та ватӑлмасӑр вилес мар. Такламасӑр ӳкес мар та ватӑлмасӑр вилес мар. Атте тунӑ шумана, анне тунӑ шумана, атте тунӑ шумана, анне тунӑ шумана. Малалла сире савӑнтарма хӗрсем васкаҫҫӗ. Юрату ушкӑн кӗтсе илер. Начинаем петь частушки, просим не смеяться. Тут народу очень много, можем растеряться. Я куплю себе колечко золотую пробою. Если замуж не возьмут, все равно попробую. Стоит милый у ворот, широко разинув рот. Я недолго думала, подошла и плюнула. Из миллионов записались радиолюбители. Через год у нас родились громкоговорители. Как пойду я в огород, накопаю хрену, затолкаю мишке в рот за его измену. 30 лет тому жене семья надоела, пойду сяду на плиту, да чтоб там все сгорело. Мы с Миленком расставались, целовались горячо. Я ему сломала ребра, он мне вывихнул плечо. А мне вилу изменил, я упала перед ним. Что ж я дура падаю перед такой гадою. Я хозяйственного мыла мужика помыть купила. Он кричал на весь квартал, но хозяйственным не стал. У Миленка брюки серые, такой же пиджачок. Позовет его другая, полежит как дурачок. Заверили проруб, квакают лягушки, а я милому лапшу вешаю на ушки. Это было, правда было, говорят, что не было. Вот уж было, так уж было, будто бы и не было. Я ходила вдоль реки, собирала корни. Милый замуж не берет, боится, не прокормит. Я по речке плаваю, с незнакомым плаваю, а причалить не могу, с палкой муж на берегу. Я любила тебя как 8 годиков подряд, а ты всего 2 месяца, и то хотел повеситься. До свидания, до свидания, до свидания 3 раза, а еще раз до свидания, ваши добрые глаза. До свидания, до свидания, до свидания 3 раза, а еще раз до свидания, ваши